Terus kalau enggak kayak jualan buku, kalender, Oh. foto-foto satwa itu juga bisa. Kebanyakan mereka dari situ, kerjasama dan lain-lain. Nah, setelah pulang bersama temanmu ini, satu komunitas ini, kamu jadi semakin tertarik buat foto satwa liar. Aku makin tertarik dan makin penasaran dan aku pengen ngumpulin spesies sebanyak-banyaknya. Ini kayak koleksiku cuma dalam bentuk foto gitu. Tapi spesifik burung. Burung, aku pengen burung. Dulu awalnya nggak terlalu tertarik sama burung. Sama sekali, aku kira burung tuh warnanya kalau nggak hitam ya putih. Ternyata ada yang secantik ini. Ternyata ada banyak sekali di dunia ini burung-burung yang warna-warni.